أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Жакъасеб нилъеца бицунеб бугеб дарс буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас берцинаб махӀ хӀалтӀизабиялъул. Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьума, гьев асхӀабас бицунеб буго жиндирго инсудасан, ай, Маликидасан. АсхӀаб, гьес абулеб буго: «كان لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سكة يتطيب منها». ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул букӀанила абулеб буго суккат, гьанчи суккатила абулеб жоялъул батӀи-батӀияб магӀна буго, гӀалимзабаца мурадлъун гьабурабха. Цояца абулеб буго, суккатила абулеб жо кколила гьаб жаниб, жинда жаниб махӀ бугеб, цинги къвачӀа. Цо-цояца абулеб буго, гьеб бугила батӀи-батӀияб жо гъорлъе жубараб махӀ жибгоха, къвачӀа гуреб, батӀи-батӀияв, цинги алатав, предметав гъорлъе жоран гьабураб махӀ. Кин батаниги, гьеб букӀанила абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул, гьелдалъун аварагас махӀги гьабулаанила. Гьанчи авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб махӀ, берцинаб махӀ гьабулеб алат хӀалтӀизабичӀониги, аварагасул къаркъалалдасан, аварагасул ретӀелалдасан берцинаб махӀ бачӀунаанила. Амма аварагас гъудин живго берцинаб махӀ гъоб хӀалтӀизабичӀониги, тӀаде гъоб аварагас хӀалтӀизаби ккола, хадуб бачӀунеб жиндирго умматалъе гъоб жо нухлъун кквейха, ай, нилъеца гъоб хӀалтӀизабиха. ГъудагӀанги аварагас кӀвар кьей. Хадусеб хӀадис бицунеб буго Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьума, ГӀумар асхӀабасул вас. Гьес абулеб буго: «قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث لا ترد: الوسائد والدهن والطيب». Лъабго жо бугила абулеб буго, жиндилъ нахъ буссинаби гьечӀеб. Ай, дуе цо чияс, цо дур диналъул вацас, цо пуланаб жо сайигъатлъун, гьадиятлъун кьунани, гьеле гьеб лъабго жоялъулъила абулеб буго, нахъ буссинаби гьечӀила. Ай, дуца гъоб къабул гьабейила. Дуца гъоб, валлагь, жив мустахӀикъав чи гурила, цинги жив нечолила абичӀогун, дуца гъоб жо къабул гьабейила. Гьеб щиб жо гьеб? Ал-васаиду. Гьанчи прямой магӀна абуни, гьалъул магӀна ккола къандалъойила абураб магӀнаха. Ну, гьалъие баян гьабизе кколелъул. То есть, цо диналъул вацас нужее кьураб мехалъ, гӀодов кӀунеб мехалъ, мун ваччулеб жо, мисалалъе босун, бакӀо букӀина. Ялъунани мун ваччулеб мехалъ, мисалалъе босун, дуе кьунани ваччулеб жо нилъер букӀина, например, къандалъо бугониги, бокьараб цо жо бугониги, вегулеб мехалъ, мисалалъе босун, дуе кьуна, гьанчи нилъер мавлидалдаги рукӀуна, хов, цо гьалъуе араб мехалъ дуе, мисалалъе, кьола, къандалъо кьола, цинги гъобаса постель гьадинабщинаб жо кьола, гьеле гьеб дуе кьураб мехалъ, гьеб жо бугила гьадият, дуца нахъе буссинабугейила гьеб. Гьелъул цоги магӀна гьабизе бегьула нахъе буссинабугейила абулеб жоялъул, дуца дуе гъоб кьураб мехалъ, дур рекӀелъ хутӀунгутӀи, валлагь, жинцаги гьав чиясе гьанчи гьалъул бакӀалъ цо жо кьезе кколагурила абураб жо. Гьеле гьединаб жо рекӀелъ биччагейила, гьединаб жо гурила гьаб. Ну, прямой магӀнаялда дуца босейила гъобха. Хадусеб бугила дугьну, нах. Гьанчи нахила абун, бокьараб нах гуреб, нилъер букӀунаха махӀ, берцинаб махӀ бугеб, къаркъалалда бахунеб, цогидабщинаб жоялда бакӀ бахунеб, расуда бахунеб, чиясасан берцинаб махӀ бачӀине, гьедин хӀалтӀизабулеб нахги, ва тӀибу, цинги берцинаб махӀ жибгогиха, духи букӀаниги, мисалалъе босун, гьединабщинаб жо букӀаниги, дуе гьеб кьураб мехалъ дуца нахъе буссинабугейила. Амма имам ас-СуютӀи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьес тӀадеги жо балеб буго. Гьес абулеб буго, гьеле гьеб жиндилъ нахъ буссинаби гьечӀеб жо бугила, чияс цо чиясе кьола буго гьуинлъи. Например, тукада ватани дида цоял, дица цо пакет жун кьола буго гъосие. Гъоб жо бугила гӀиваз, нахъе буссинаби гьечӀеб, дуца гъоб къабул гьабейила. Хадусеб бугила рахь, дуе цо мадугьалас рахь кьунани, гъобги дуца къабул гьабейила. Цинги цоги буго, Дуда бихьула буго цо пуланав чи цо жоялде хӀажат вукӀин, малалде вукӀаниги, ялъунани цогидаб хӀалтӀизабулеб алаталде вугониги, гъудин хӀажалъиги букӀун, дица цо чиясе кьураб жоги, гъобги къабул гьабейила, гъобги нахъе буссинабугейила. Цинги, ай, гъоб, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги гьадият къабул гьабулаан. Жиндие кьураб гьадият аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къабул гьабулаан, амма садакъа къабул гьабулароан. Щай, диналъул вацал, гьанчи гьаб хӀадисалъул магӀнаги гъоб щай именно гьале гьал рихьизарун ругел нахъе руссин гьечӀеб жоялъул, щайгурелъул гьалъулъ нич дагьаб букӀун. Мисалалъе босун, дун хӀежалде инаго цояс кьолабго дихъе 100 000 гъурущ, жиндир рахъалъ лъайинла абун. Дир гъоб гӀумруялъ, дир гъоб рекӀелъ хутӀун букӀуна гъов вихьанщинахъе ракӀалдеги щола дир цо жогӀаги жинца кьезе кколагурила абураб жоха. Гьале гьав жалалъ гьеб жо букӀунарила, дагь букӀунила гъоб, цо чиясасан ничха. Гьанчи аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ гъоб гьадият къабул гьабиялде гьесизарула руго, аварагас абула буго, нужеца гъоб жо къабул гьабичӀунани, нужеда гьоркьоб тушманлъи баккизе рес бугила. Гьанчи дица дир ракӀбацӀцӀа цо чиясе цо жо кьола бугонани, гьанчи вала босичӀунани, ракӀ холелъулха. РакӀ хола, цоги батӀияб, мисалалъе босун, ният ракӀалде ккезе бегьула, гъоб жо букӀунгуртӀизе. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагас щай къабул гьабулеб букӀараб гьадият жиндиего кьураб, щайгурелъул гъоб бусурбабазул ракӀал цинги берцин рукӀине, приятно рукӀинеха цоцае. Хадусеб хӀадис бицунеб буго ГӀусманул Нагьди, гьев жуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда вукӀарав чи вуго, амма авараг вихьичӀо гьесда, гьев ккола табигӀ. Гьес бицунеб буго, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, аварагас абунила: إذا أعطي أحدكم الريحان فلا يرده فإنه خرج من الجنة. Нужее цонигияс кьураб мехалъ махӀ берцинаб алат, нужеца гъоб жо нахъе буссинабугейила гъов чиясухъе, нахъе кьогейила, къабул гьабейила, فإنه خرج من الجنة, хӀакълъунго гьеб бугила алжаналдаса бачӀараб жо. Гьанчи нилъеца прямой магӀнаялда гьабунани, берцинаб махӀ буго алжаналдасан бачӀинаха. Гьеб гурила абулеб буго гӀалимзабаца мурад. ГӀалимзабаца абулеб буго, гьелъул мурад бугила алжаналда жаниб гьагъаб берцинаб махӀалъул хьон, Аллагьас дуниялалде биччан, гьагъаб хьоналдасан бижараб жо бугила гъо берцинаб махӀха, гъудин бачӀараб жо бугила алжаналдасан. Гьанчи Аллагьас дуниялалъул рокъоб берцинаб махӀ щай бижараб? Щайгурелъул жиндир лагъзадерида ракӀалде щвезе букӀине алжаналъул бугеб махӀха. ويرغبون فيها بزيادة الأعمال الصالحة. Гьанчи гъоб берцинаб махӀ хӀалтӀизабиялдалъун, гьанчи дида гъоб лъала бугонани, валлагь, гьадинаб махӀ алжаналдаса бугеб. Алжаналда кинаб махӀ букӀинаребила абун ракӀалде ккун, дица гъоб тӀалаб гьабизе гӀемерал гӀамал лъидал гьабулеб. ГӀемерал лъикӀал гӀамал гьарула гъове ккезе. Гьедин алжаналда жаниб Аллагьас нилъее берцинаб махӀ кьун букӀинчӀебанани дила, 500 соналъул манзил тезе ккелаанила нилъеца гьаб алжаналда жаниб бугеб махӀ нилъеда чӀвазеха. Аллагь нилъеда гурхӀун, цинги Аллагьас гьанибги гьечӀеха нилъее бихьизеги гьабула буго, Аллагьас нилъее ресал кьун вуго гӀемер, цинги лъикӀа гӀамал гьабизе, лъикӀа гӀамал гьабиялдалъун, цинги жив вихьулеб макъам, Жаннатул Фирдавс бугоха бищун кӀудияб макъам, гъолде кӀван нилъ рачинеха. Нилъеда гурхӀун, цинги гьедин нилъее лъикӀаб бокьун, гӀемерал жо руго нилъее Аллагьас гьабун. Гьанчи простой пример гьале берцинаб махӀ дуца хӀалтӀизабиялдалъунха. Цинги жибго берцинаб махӀ хӀалтӀизаби нилъер, гьанчи аварагасул суннатила абураб жоялъул магӀна кколаха аварагасул нух цӀуни. Гьанчи гъоб суннаталда жаниб букӀуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеде малъун тараб, амма гъолъул кири гьабунани цо дагьаб кири щола дуе. Гъоб нухалъулъ букӀуна аварагас дуе бихьизабураб, цӀакъго аварагас тӀадчӀей гьабураб суннат, дуца гъоб тӀубанани дуе цӀикӀкӀун кириги щола. Гъоб суннат ккола цинги дуца кутакалда рес букӀун тезе бегьуларебги, кӀвар кьезе кколебги, гьелде гъоркье ккола гьаб берцинаб махӀ хӀалтӀизабигиха. ЖамагӀат какде вачӀинав вукӀа мун, гьасго рузман къоялде инав вукӀа мун. ХӀатта абулеб буго гӀалимзабаца, рокъоб дила рос-лъадияс гьагъаб жо берцинаб махӀ рокъоб гьанчи бахурила букӀуна, батӀи-батӀияб жо букӀунареха, хӀалтӀизе гьабиялдалъун дила гъузулъ ккезе рес бугеб цоцалъ бичӀчӀен гьечӀолъи, тушманлъи, цогидаб жо, гъуб шайтӀан хӀалтӀулебха, гъуб пардавлъун чӀелила гъуба. Иншаллагь, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.